Ég heiti Yngvar Hrafn og þjónustustjóri Vís á Akureyri. Ég fæddur og uppalinn á Dalvík og búsettur þar í dag. Fótboltinn á hug minn allan og sérstaklega núna þar sem að börnin mín í boltanum að fylgja þeim í leikja og mót. Og svo erum við hjá Vís líka í boltanum og samstarf okkar við Þór Vís völlin merki þess. Skrifstofan okkar staðsett í Glerakotu, beint á móti Greifanum. Endilega kíki í kaffi og spjall.